iɛeyyu ur yettaɛdaz, ur iɛeyyu ur yettaɛdaz. Yeṭṭenṭun yettnagas, yeččeqlil-itt lǧudit, yeččeqlil-itt lǧudit. Di kul tamsalt d argaz, di kul tamsalt d argaz. Ɣur-k ma t-id-yali lgaz, ayen yuɛa yesrut-it, ayen yuɛa yesrut-it. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Di kul lmakla ifaz, di kul lmakla ifaz. Ger iḍebsiyen yettɛawaz, ma itett alamma yettwaɣ, ma itett alamma yettwaɣ. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw, d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad t-ḥerzeɣ. Bergaz ɣef argaz-iw, d netta i d lkenz-iw, d netta i d lkenz-iw, d kulci-w d lɛezz-iw, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Di kul lmakla ifaz, di kul lmakla ifaz. Ger iḍebsiyen yettɛawaz, ma itett alamma yettwaɣ, ma itett alamma yettwaɣ. Annaɣ a Bergaz! Bergaz mačči kan d isem, kulci-nnes d lexṣem, iṣeḥḥa neɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, ttemɛassan am tnuḍin. Krim-nni d lhem, dṛahem kan dṛahem, dṛahem kan dṛahem. Ur yefhim, ur ifehhem, d ṣṣameṭ d amqennin, d ṣṣameṭ d amqennin. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Čaqlala d wemdebbaz, čaqlala d wemdebbaz. Ma txuṣṣ-it ccemma umehraz, ad yeddebdeb ay aḥnin, ad yeddebdeb ay aḥnin. Bergaz ya bergaz. Ya bergaz, vive Lǧudi. Rǧu kan a Bergaz. Icba-yi Rebbi d lḥaǧ Mečči, umi akka sliɣ ay tt-iṣifat, ay tt-nasa. Nekk aql-i ruḥeɣ. Aha, waqil d netta, ih. Waqila sskeṛ i yesɛa. Tesɛiḍ sskeṛ a lḥaǧ? Leɛnaya-k, smeḥt-iyi kan. Smeḥt-iyi kan di leɛnaya-k. Rǧu kan leɛnaya-k. A lḥaǧ, a lḥaǧ, ila Rebbi d lxir kan. D acu k-yuɣen a lḥaǧ? Aywa. Ayhu. Ulaw. Ur ttaggad a lḥaǧ, ur ttaggad, ur ttaggad, ur ttaggad. Ay, salamat, salamat, salamat. Ayhu. Acu d akka, acu k-yuɣen akka? Wexden. Oh. Wexden-iyi. Ah, twalaḍ a lḥaǧ, twalaḍ a lḥaǧ. Zgel imakni i k-id-qqareɣ balak, balak. Tuɣaleḍ d abugaṭu-nsen. Ha-t-an ihi, tekkan-ak. Ha-t-an tekkan-ak. A Bergaz, awi-d ad nerfed argaz, ana yettmeččaɛ, kečč ana yettqerḍ ayen. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim, ass-agi d ass amcum. Aha tqerbeḍ takeṛṛust, ad ten-tberkeḍ ɣer sbiṭar. Ɣiwel, ɣiwel. Ah, ɣiwel. Sawel kan a lḥaǧ. A lḥaǧ, ɛiwen a lḥaǧ. Ɛiwen a lḥaǧ, ciṭuḥ akka d Rebbi, ad tebɣeḍ akk iman-ik. Am akka i tlaq-ak la gri. Ayhu. Ur zmireɣ ara, kkawen ifadden-iw. Ay a baba. Kkawen ifadden-iw. Dayen a lḥaǧ, ha-t-an a lḥaǧ. Arju a lḥaǧ, aɣ tesseɣli. Balak ṭṭumubil. Wellah ar amina, irfed azger. Dayen, dayen a lḥaǧ. Salamat. Ay a baba. Sali-t-id, sali-t-id. Kkawen ifadden. Nruḥ ad nzuz takeṛṛust, nuɣal l'ambulance. Ḥbes tura. Nniɣ-ak a Krim, ǧehd-it imeẓẓuɣen, ma tebɣiḍ ad tawiḍ, llan lmumnin. Akka, ssneɣ kan, sali-t-id kan, sali-t-id. Akken ad yessuffeɣ di ǧurnal. Ad s-tinim ǧǧiɣ gar teswiɛt. Aha, barkaw. Rkeb, ih. Ɣur-k. Ṭṭef-it-id sinni. Ruḥ, ssew. Rfed-d aḍar-is. Ttawil a lḥaǧ. Hak. Ruḥ, ati-tt-id, a Mḥend, aql-i ṭṭfeɣ, ruḥ. Ṭṭef-id iḍellaɛen-inu, leɛnaya-nwen. Ruḥ, aselk a Mḥend. Ati xer-ak iḍellaɛen. Dayen a lḥaǧ, dayen. Dayen a lḥaǧ, aql-ik teḥliḍ a lḥaǧ. Dayen a lḥaǧ, salamat, salamat, salamat a lḥaǧ. Salamat a lḥaǧ, ur ttaggad. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Xas ur ttaggad a lḥaǧ. Dayen a lḥaǧ, dayen. Xas ur ttaggad a lḥaǧ, dayen. Dayen, dayen. Dayen a lḥaǧ, dayen, ur ttaggad. Ɛekkac. Ruḥ ad tɛeddiḍ. S ttawil kan a lḥaǧ, s ttawil, s ttawil. Xir fell-awen. Ɛeslama. Ṭṭbib n wul dagi? Anɛam, ih. D acu akka t-yuɣen ɛni? Ala tettwaliḍ. Acu akka d-iḍran akka a Dda Bergaz? A ziɣ dagi telliḍ a Yusef. Atah, lḥaǧ Mečči meskin, i ifesxen. Wellah ar ihallu kan ur yeswaḥ. Ma teḥwaǧeḍ idammen, aql-i dagi. Pas de problème. Aha, berka, henni-yaɣ i leɛnaya-k. Kečč aql-ak tfukkeḍ ɣef ddunit, wellah lukan ad k-ẓmeɣ ma squdreḍ ula afenǧal. Yeɛni, semmeḥ-iyi a Nawardi, ah. Ruḥ ad tɛeddiḍ a monsieur, ruḥ, ṭṭbib la ken-yettraǧu. Ad d-ifk Rebbi ccfa a Nawardi. Si sbiṭar i ɣ-d-fkan tabrat-agi. Nnan-d ad tawim ar ṭṭbib n wul. Wali kan amek ara tesɛeddiḍ urgent wagi. Awi-d akka tabrat-agi, tesɣamt din si leɛḍil. Yerbeḥ. Yella lḥaǧ Mečči, ass-agi d ass-ik. Ɛǧeb-ak lḥal. Ɛeddi-d akkagi a Mḥend At Neggari. Yak ur nettɛeṭṭil ara a madame. Rju dinna a monsieur. Yernu tura kan i d-wwḍen. Xilla lɣaci akk i d-yezwar. Ih, yeɛni, imi rju kan wihenna. Yernu nekkini pressiɣ, ad yefru ssuq. Rju dinna a monsieur. Ad s-fkeɣ tabrat-agi i ṭṭbib, umbeɛd ad nwali. I leɛnaya-m a madame, c'est-à-dire rapide. Ah, ḥa teqqimeḍ a monsieur, ǧǧiɣ ad nexdem. D'accord, d'accord, d'accord. Bob, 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 bob. Awah, a Dda Bergaz, hada ka ttwaliɣ. Aẓḍu liḥala. Nekkni newqeɛ, newqeɛ. Akken teṭṭerḍeq akken. Ah oui, hein. Ih, tixer. Amek ihi? Aql-aɣ am d ulamek. I ccɣel-nni-nneɣ? Cuc. Takeṛṛust, efk-iyi-d ihi ssuma. Ssuma? Argaz ad tettwaliḍ ad t-yettsawam Ɛezrayen, kečč ay d-theddreḍ ɣef ssuma. Aya thelkeḍ kter n lḥaǧ. Ah, serwet a Mḥend, serwet. Nniɣ-ak, ur ttaf ara ssebba yis-i. Efk-as aɛerbun i wergaz. Anki, efk-as aɛerbun i Ɛezrayen. Nniɣ-as, ras lmal, acḥal aya. Ah, wa Dda Bergaz. Ɣef akka ttwaliɣ. Ad ruḥeɣ akka, ajournée la yettali. Acu ara wen-id-iniɣ? Ad d-ifk Rebbi ssuq a Lḥaǧ Mečči. Ad d-ifk Rebbi ccfa a Krimu. Amin, Allahumma amin. A Krimu, tadrimt kan, tadrimt kan. Idrimen ttecruruden. Kečč ad ten-ṭṭafareḍ deffir am uḍarus. Kulci d idrimen ur baraka, d nutni i iḥekmen. Nitni ttazzalen, nekkni nettazzal deffir-nsen. Ulac win iqḍan. Meɛna, a ɣ-yeǧǧ Rebbi di liser. Mačči ḥala ma s tuffɣa n leɛqel. Ad d-ifk Rebbi ccfa a Lḥaǧ Mečči. Ah, di laman. Amek a Lḥaǧ Mečči? Cwi-k tura ciṭuḥ? Awa, tura xir n llinna. Atan zwaɣ wudem-ik, truḥ tewreɣ-nni. Awah, ul-iw a ixebbeḍ. A Lḥaǧ, mačči akka i telliḍ zgelli. Tura inewwer uqadum-ik. Ana yenna ṭṭbib sɛeddit-tt-id. Ruḥ sɛeddit-tt. Kker, kker ihi a Lḥaǧ. Lḥu, lḥu. S ttawil. Rfed-iyi a Mḥend, rfed-iyi. Smeḥt-aɣ kan i leɛnaya-nwen, ala tettwalim Allah ɣaleb yenṭer. Awa, aql-i dagi ad d-nawi lmerba, mi lḥus. Ah, mi d-tkecmeḍ ɣer ṭṭbib, ḥṣu-k-id belli ad tɛeṭṭleḍ. Ini-d, truḥeḍ déjà ɣer ṭṭbib n wul? Leɛmer. Ruḥeɣ kan ɣer ṭṭbib-agi nniḍen. Rfed kan amayu-ik. A Mḥend, a Bergaz, ẓret ar ssqef. Sali, sali, a Lḥaǧ, mačči thenniḍ-aɣ, mačči dagi ara neqqim. Tneffes. Ḥbes nnefs. Neffes. Nni thelkeḍ yakan déjà taɣect-ik? Acḥal iban tettaḍneḍ useggas? Anda ẓriɣ a ṭṭbib. Mkul tiɣmert ay d-ndeh. I sskeṛ, tesɛiḍ aṭṭan n sskeṛ? Xaṭi. Wagi a ṭṭbib, netta s timmad-is d lḥem leḥlu. Idammen-is d ccirbet. I Remḍan-agi kan, ma ulac, ma ulac, iwet aqenṭar n qelbluz d zlabiya. Ur smeḥsis ara a ṭṭbib, wagi yeskiddib. Imi ara tadden, setteɣ kan akkagi taḍebsit n ccerba d aya. Ini-as-d a Mḥend, ini-as-d. Mi yewwet aqedduḥ n ccerba, deffir-s ad iseɣli kilu n zlabiya. Ini-as-id a Mḥend, ini-as-id, ur yelli wacu ara teffreḍ. Wagi d ṭṭbib. Teẓriḍ ṭṭbib? Anda ara yili wagi? Ma tres-d lmakla, wellah ma ur tḥewwiseḍ ara lḥeqq-ik, ar teqqimeḍ i laẓ. Akka a Bergaz, akka, ha? Teḥsiḍ akka. Mi yeɣli uzgar, qwan ɣur-s ijenwiyen. Ala a lbaraka. Ilaq-ak ad txedmeḍ ciṭuḥ n rrijim. Annect-agi lmizan ur s-yelha ara i wul-ik. Ma zemreɣ. Qabel lqecc-ik. Atan d argaz i d-tneggzeḍ a lḥaǧ, mačči. Ur s-teqqareḍ ara akked win ay ihelken akken izgelli. Kullec yufeg. Teḥsiḍ akka, ma truḥeḍ ar ṭṭbib, mi twalaḍ kan teḥliḍ. Ax a lḥaǧ, ax. Ṣaḥit. Ḥsid a lbaraka. Atan merkeɣ-ak-id ddwa. Yella cwiya n lesufel. Acu n lesufel-agi d-terniḍ akka a ṭṭbib? Ha tura xdem-d les analyses-agi d ṛṛadyu-agi, imma ad k-d-sfehmeɣ. Lameɛna nekk di lɛaṣima i ttɛiciɣ. Tura mi d-txedmeḍ ṛṛadyu-agi d les analyses-agi, awi-hen-id ar dagi, neɣ ẓer ṭṭbib n wul dinna di lɛaṣima, acu ɣur-k ur stehzay ara di terwiḥt-ik. Yerbeḥ a ṭṭbib. Tettwaɣeḍ a lḥaǧ, mačči ziɣ-nni, tettwaɣeḍ. Ah, tura. Xelṣ-it a Mḥa. Acḥal a ṭṭbib? 200, ma llant. Ah, cwa, cwa. Ṣaḥit. Ad d-yerr Rebbi di lxir-is a Mḥend. Ncallah ya Rebbi. Eǧǧ-ak lehna a ṭṭbib. Fi laman. Qqim i lehna a ṭṭbib. Au suivant. السلام عليكم. السلام. السلام عليكم. السلام. Tesɛam ddwa-agi? Tella, ih. S la carte Chifa. Waqila tella. Ttawiɣ-tt deg lǧib-iw am nnekwa. Waqila, waqila wwin-tt yemcumen-nni. Atta, atta. Yak a lḥaǧ, kečč tlaq-ak lkarṭa i umaččiw, mačči i ddwa. Mačči muḥal ad tt-id-snulfun tura Bergaz. Ddunit akk tuɣal d afarmasyan. Ur nettɛeṭṭil ad d-nqeṭṭu s l'ordonnance. Ih, swaswa a lḥaǧ. Lbaṭaṭa, yiwet ṣṣbeḥ, yiwet tameddit, ṭumaṭic, ass d wass, yiwet tefdent ticcert, ma yuḍen bnadem. Lbanan, tabanant yeẓḍan i win iselqafen, ma d tteffaḥ i zzyara. Ddwa-agi yeḥwaǧ akunṭrul, ilaq ad truḥeḍ ar lkazural. Acu-t akka daɣ kunṭrul-agi i ɣ-d-rnan? Ass-agi ur tferru ara akk. D lqanun, ddwa-agi yesɛa kunṭrul. Anda i d-yezga tura kunṭrul-agi? Anda wi yeẓra nekkini anda d-yezga kunṭrul-agi nekki? Ur ttruḥuɣ ɣer ṭṭbib, ur ttɛeddiɣ ɣer kunṭrul. Nekkini ssneɣ iman-iw. Ula nekk ssneɣ iman-iw. Aṭan d Rebbi i t-id-yettaken. Tessneḍ iman-ik, ih. Hennit-aneɣ. Hedder akked ufermasyan. Di leɛnaya-k, anda i d-yusa kunṭrul-agi? Ad tṣubbeḍ abrid-agi, ad tṣubbeḍ ukessar, ruḥ tout droit. Yesɛa lɣaci-nni. Tikwal yettili, ah. Ih, terwi. Mulac xelṣ-itt. Txeddem 300 alef i tebwaṭ, imerka-yak ṭṭbib akka rebɛa. Teɣli-ak-d 1 200 000. A lḥaǧ, waqila nruḥ kan ar ukunṭrul-agi axir. Xẓer kan lǧib-ik, nekk ass-agi seṭṭlen-iyi. خلال شهر رمضان الكريم مع موبيليس، عبئوا الألعاب مع موبيليس ستور. موبيليس ستور. للاستفادة سجلوا مجانا في النادي VIP وحملوا كل الألعاب بكل حرية. زيادة على ذلك، موبيليس تمنح لكم تخفيضات تصل إلى 80% على خيارات الألعاب. موبيليس، أينما كنتم. Argaz, d ahil ara d-tḍefrem akked Mobilis. Tɛeǧbeḍ-iyi a Mḥend ass-agi. Tettɣamaḍ-iyi deg zgelli-nni tikeryas n kda u kda. Ddwa n 1,200,000 ur tezmireḍ ara ad tt-txellṣeḍ. D ayen i k-qqaren tirga mxalfa. Argu a Mḥend s ibeddi, argu. Tɛuṣeḍ akk ddunit ay aḍeggal. Attan lkarṭa-nni. Ad tɛeddiḍ ar lkunṭrul i k-d-ssinyin lkaɣeḍ akka, ad tt-id-tareḍ. Ncallah. Ad ken-iɛin Ṛebbi. Aya, fi laman, rḥem waldik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Efk-iyi kan a monsieur dossier médical-inek. Dossier? Ur sɛiɣ ara dossier. Fkan-iyi-d kan wigi. Twaliḍ, waliɣ. Muqel-it. Dagi yefka-k ad txedmeḍ la radio, ma dagi les radios txedmeḍ yakan, tewwiḍ-ten-id? Les analyses xedmeɣ-ten yiwet n tikkelt. Ččiɣ lkacir, yemken yexṣer. Dɣa ixdem-iyi intoxication. Qrib ɛeddan iḍarren-iw. Diɣ ṛṛadyu xedmeɣ-tt tikkelt. Lliɣ qqimeɣ ɣef terkabin, ad ttnaɣen sin yemcac sufella lqerb. Armi kan akka ɣlin-d fell-i. Dɣa grarbeɣ-d ɣef terkabin-nni. Ččiɣ tiyita deg iberdiyen, kkren akk iberdiyen-iw, rẓeɣ deg ufus. Meɛna ddeqs ayagi-nni, ur ẓriɣ ara anda llant. Lameɛna, monsieur, nekkini hedreɣ-ak-d ɣef ṛṛadyu n wul, mačči ɣef yemcac. Ul-iw, ul-iw aqrib i yi-d-yenna bay bay. Yeffeɣ-d di tjellabt-is. Xedɛen-iyi yiɛdawen n Ṛebbi di ssuq. Ata, fkan-iyi-d tigi, wali-tt. Ẓer. Ay aḍeggal, segmi yekcem iɛeṭṭel. Balak amar yefsex daxel, yemmut, ur neẓri ara. Anda ur ẓriɣ tura nekkini, contrôle-agi amek? Ad tafeḍ ad s-beddlen abɛaḍ PC. PC? Yezmer lḥal. Ad s-kksen ul-agi ça va pas, ad s-d-rren ul nniḍen, tura atan ttɛawaden. Ad yuɣal turbo. Ncallah, ya Rebbi, yettuɣal ara turbo. Alukan ad yernu deg wučči-ines, ad yesɛu turbo. A Mḥend, ɣas ad iwala aniɣer ara yerwel, ad rewleɣ si lɛaṣima ar walbeɛḍ n lwilaya nniḍen. Tagi, ad s-tefkeḍ i ufarmasyan. Ma d wigi, ad sen-terreḍ i ṭṭbib-nni, ad k-d-iɛawed ddwa. Voilà. Tagi ad tt-awiɣ i ṭṭbib. Tagi ad tt-awiɣ i ufarmasyan i yi-d-iɛawed ddwa. Ala, ur tefhimeḍ ara. Tinna, awi-tt i ufarmasyan, ma d adusyi-agi, err-as i ṭṭbib i wakken ad k-d-iɛawed ddwa. Fehmeɣ-kem-in, fehmeɣ-kem-in. Ad k-d-yawi Rebbi ccfa, ncallah. Qel uqelmun s iḍarren. Ay arwiḥ. Ad isahel Rebbi. Kker. Ad isahel Rebbi. Amin. Lḥemdullah, iḍal-d waggur. Lḥemdullah. Dayen, tefra. Tefra? Ur yefri wara. Ala neɣ am tcirt dagi, wa ɣ-ittḍeggir i wa. Acu daɣen? Ilaq ad nuɣal arma d ṭṭbib-nni a ɣ-d-iɛiwed ddwa. Ad k-teqqar tihin n daxel. Ad d-tebṭel. Yah. Ass-agi, ruḥ ay aɛrab ar tafsut, takul jajja, d agaran-nnes. A lḥaǧ, anwa ṭṭbib-nni ɣur d-nusa? Ɛyiɣ. A tigecrar-iw ad ttergigint a lḥaǧ, ɛyiɣ a lḥaǧ. Neɣ ad tafeḍ yerna-t Remḍan. Tigecrar-ik ad ttergigint. Nekki futiɣ complètement, uḍneɣ. Ṭṭbib-agi mačči kan d Remḍan i t-iɣelben. Iɣleb-it ula d Ɛmer. Ar tetteddi tura ɣef ṭṭbib yerna ɣef Remḍan. Nekk ad iniɣ, d keččini a lḥaǧ, ur yessin ara ad tdibruyaḍ aqerruy-ik akken ilaq. Udar. Ad twaliḍ amek i xeddmen yirgazen. Tura nekkini, sing sing, ad tt-id-fruɣ. Ɣur-wat ɛasset iḍelli. Ɣur-k a lḥaǧ, ɛass iḍellaɛen. Qqimet dagi, ḥader ad tebbujim. Wagi, mačči d ccɣel wagi. Salam ɛlikum. Oui. A madame Uzal, di leɛnaya-m sefhem-iyi-d, acuɣer i as-d-tugiḍ ddwa-agi i urgaz-agi? Ɛni yeɣleḍ ṭṭbib-nni? Ur yeɣliḍ ara ṭṭbib. Mass-agi yeffɣen tura sfehmeɣ-as. Ad yuɣal ɣer ṭṭbib-nni, ad s-d-ibeddel ddwa. Mačči alma kan d tagi. Ṭṭbib-nni i yeẓran. Ha, ur cukkeɣ ara yeẓra. Lukan yeẓra, ad ilaq ur d-nettaweḍ ara ɣer dagi. Nniɣ-ak, ax kan, ssenyi-as-id dagi, akken ad tt-id-nesservi, ad nruḥ ad nɛeddi ar lecɣal-nneɣ, wellah ar kullec nbeṭṭel-it. A Mass, lecɣal-agi teddun s lqanun, ur zmireɣ ara ad k-tt-senyiɣ. Tamsalt-agi d tamsalt n ṭṭbib. Lqanun. Akken wi ttdawin s ṭṭeb, s la médecine, mačči s lqanun. Lqanun deg uxxam n ccṛeɛ ad yenǧu Ṛebbi lmumen. Nniɣ-as ruḥeɣ ad dawiɣ, ufiɣ-d iman-iw deg uxxam n ccṛeɛ. Neẓra u mazal ad nẓer. Amek, a professeur, inčew uqerru-s seg udawi? Ad s-tkunṭruliḍ axeddim-is kemmini. A tizi-m isɣar-itent. Ini-as nesteɛlem-asen taẓallit, zwaren-aɣ ɣer teḥṣirt. Bon, un peu de respect quand même. Qudreɣ-ken axaṭer meqqrit fell-i. Lameɛna mačči akkagi. Nniɣ-awen-d lecɣal-agi teddun s lqanun. Ala, tɛawdeḍ-as-id daɣen. A nekkni nettnadi ddwa, ddwa, akken ad yeḥlu urgaz. Icba Rebbi kunwi ur tfehmem ara. Nekk a wen-heddreɣ akka, kunwi la theddrem akka. Qasi, a Qasi! Naɛam? Anda akka i teddiḍ? Anwa i d-iskecmen wigi? Ɛni d ssuq dagi? Aniɣ-am, a mademoiselle, a lukan ad taɣem d awal-iw, ad txeddmem kan kullec dagi, dɣa d ayen tefra. Ad tettdawim dagi, ad tettkuntrulim dagi, akkagi, ad tneqsem axeddim, am i kunwi, ama i umuḍin, ad tneqsem dérangement. Akka, ih. Ad ttdawin dagi, ad ḥlun dagi, ad mmten dagi, ad neḍlen dagi, ih, kullec dagi. I tura d kunwi i ɣ-d-iwalin axeddim-nneɣ? Hey, tagi telha. Tagi teɣleb-itent akk. Nniɣ-ak ay argaz lɛali, ad nessen iman-nneɣ. Wellah ma neḥwaǧ ameksa. Ad yili Rebbi d umuḍin di lweqt-agi i d-neggra. Nniɣ-ak a ṭṭbib, a mačči 4 frank i teswa tezmert n umdan. Allak, allak. Nsemmeḥ-ak, nṣemmer-ak. Cfet n lɣaci-agi, kečč ad sen-theddreḍ akka, nitni ad sen-d-yehdu Rebbi lɛibad-is. Astaɣfirullah. C'est bon, maman Taǧuǧit. Attan tpala ccorba-nni. Ixuṣṣ kan taḥcict i lbenna, et le tour est joué. Leḥcic ad truḥeḍ ɣer tmazirt ad tekkseḍ. Neɣ anef-as, anef-as, nekk ad d-yekksen akka ticki. I tura, ma nexdem ḥaǧa nniḍen, le plat de résistance. Neɣ ad nečč kan la ccorba d aya. Ɛni le régime ad nxeddem? Ayen ɛni mazal lḥal? Mazal lḥal. Il est 17 heures, attan 5 n tmeddit. Iruḥ lḥal. Melmi ad t-nseww, melmi ad t-nexdem, melmi, melmi? Ziɣ yedda wass, ur nfaq, twalaḍ? Nniɣ-am, ula tlata-nni yemsutbaɛen akkenni. Ad tafeḍ akka i sen-teḍra ula nihni. Ttun iman-nsen, segmi ruḥen ur d-uɣalen. Akken kan, kra d lqeḍyan, kra d amerreḥ di tḥanut ar tayeḍ. A wagi d Remḍan, ayen twala tiṭ, a t-id-icerḍ uɛebbuḍ. Ula d lḥaǧ, yenna-k ma yella ufiɣ aqerru n uzger, ad t-id-awiɣ, ad sferḥeɣ bergaz. Swaswa. Ad tafeḍ ihi d aqerru ara ttnadin. Axaṭer bergaz ma s-teslukuy tigi, a muḥal ad s-ruḥent. La tête n uzger tura? Mais vous êtes sérieuse ou quoi? Melmi ad t-nexdem? Melmi ad naɣ win s la kora? Ini-as ihi ur tessin ara. Twala? Tesɛiḍ lḥeqq. Teẓriḍ acu ara tt-yefrun ass-agi? D akanaf, d win kan i ilaqen. Akanaf, oui. On va préparer les braises, s yirij n lkanun. On va faire un barbecue avec les brochettes de viande. Ah, c'est trop bon. Barbecue, hein? Oui. Ihi semsed-d tuɣmas-im ma teččeḍ akanif. Teẓriḍ wigad ihenna. Ḥemmlen imerqiwen. Yeɛni ma temmut irkelli dayen, ulac buzelluf, ad teččeḍ ddewwara. Sliɣ i tewwurt, waqila d nutni i d-iwwḍen. Ɛeslama-k a mmi. Mselxir fell-akent. Bonsoir. Ɛeslama. Baba-k, xali-k akked Ḥaǧ Mečči ur ten-id-temlaleḍ ara? Ala, ur ten-id-mlaleɣ ara. Nekk d Maǧid ass-agi newweḍ ama d Aẓeffun. Nniɣ-as ad d-awiɣ ciṭṭaḥ lḥut. Taggara ur ufiɣ ara. Dɣa wwiɣ-d qelb lluz. Ihi ad nečč qelb lluz ad neqqim. Ayan? Seg wasmi ruḥen, ils sont pas revenus. Ah bon? Twalaḍ a mmi? Lukan ur tuɣeḍ ara awal i xali-k, tili tewwiḍ-ten, terriḍ-ten-id. Tura ad tafeḍ ḥeṣlen. Aqerru n uzger sya, iḍellaɛen sya, ulac wa ten-id-yawin. Ɛǧuzi, ad sya, ad ssawleɣ i xali, amar ad t-id-ṭṭfeɣ. A xali-k yeǧǧa portable-is deg uxxam. Yeṣbeḥ la yesṭenṭun dagi ɣef uqerru-iw armi t-ssexsiɣ. Daɣen? Ula d lḥaǧ ahat yexsi portable-ines, yexṣer-as ucharjur leɛca. La, la, la. Acu-t wagi tura? Ils sont là. Mselxir fell-awen. Lḥemdullah tewwḍem-d. Waqila ad ɛeddiɣ ad sɣerteɣ. Aha, mačči d tiɣratin. Wet agejdur axir. Ur aɣ-teɛniḍ seg ugejdur. Ah, nniɣ-d awal teččiḍ-iyi-d. Anda akka yella lqeḍyan-agi d-teqḍam akka? Acu d-tewwiḍ a Mḥend? Zur wudem-ik. Tewwiḍ la liste teččur, tewwiḍ-d iḍellaɛen d ilmawen, yah? D lǧudit, d lǧudit. Wagi d ssuq ajdid a Bergaz, ula d tisegnit ur tt-id-tewwim ara. Ula d tisegnit? Ya Bergaz, neqḍa-d. Ay iɛedda umelyun i d-neqḍa. Anda akka yella umelyun-agi-nni akk? Anta yedda umelyun? Ur d-ragi Lḥaǧ Mečči. Ha? Takacit ɣef lmeɣreb, nnefs ɣef ṣṣḥur. Ur iɛeyyu ur yettaɛdaz, ur iɛeyyu ur yettaɛdaz, yeṭṭenṭun yettnagas, yeččeqlil-itt lǧudit, yeččeqlil-itt lǧudit. Di kul tamsalt d argaz, di kul tamsalt d argaz, ɣur-k ma t-id-yali lgaz, ayen yuɛa yesrut-it, ayen yuɛa yesrut-it. Bergaz ya bergaz. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw, d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad ḥerzeɣ. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw, d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad ḥerzeɣ. Bergaz ɣef argaz-iw, d netta i d lkenz-iw, d netta i d lkenz-iw, d kulci-w d lɛezz-iw, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Di kul lmakla ifaz, di kul lmakla ifaz. Gar iḍebsiyen yettɛawaz, ma itett alamma yettwaɣ, ma itett alamma yettwaɣ. Annaɣ a Bergaz! Bergaz mačči kan d isem, kulci-nnes d lexṣem, iṣeḥḥa neɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, ttemɛassan am tnuḍin. Bergaz mačči kan d isem, kulci-nnes d lexṣem, iṣeḥḥa neɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, ttemɛassan am tnuḍin. Krim-nni d lhem, dṛahem kan dṛahem, dṛahem kan dṛahem, ur yefhim ur ifehhem, d ṣṣameṭ d amqennin, d ṣṣameṭ d amqennin. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Čaqlala d wemdebbaz, čaqlala d wemdebbaz, ma txuṣṣ-it ccemma umehraz, ad yeddebdeb ay aḥnin, ad yeddebdeb ay aḥnin. Bergaz ya bergaz. Ya bergaz, vive Lǧudi.